Halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube Rohmain Channel. Mohon di like, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, di hari yang mulia Sayyidul Ayyam dan di bulan yang mulia, kita dapat hadir melantarkan dua belakang kita untuk melaksanakan tugas dan kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu kita bersyukur atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya Allah akan menambahkan nikmat-nikmat tersebut. Salawat dan salam kita sampaikan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawanya dari dzulumati ila nur, yang telah membawanya dari jalan kemusyrikan tauhid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa salawat yang selalu kita lantunkan setiap harinya, mudah-mudahan nanti di yaumil qiyamah kita akan mendapat syafaat untuk baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu, melalui mimbar khutbah yang hari ini khatib berwasiat khusus kepada diri khatib pribadi dan umumnya pada tengah Jumat pada kesempatan siang hari ini, adalah sama-sama kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa, menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, imtithalul awamirillahi wa ijtinabun nawahihi wa 'alaihi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dan Jumat rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kita sudah berada di penghujung daripada bulan Sya'ban. Begitu banyak faedah, begitu banyak keutamaan, begitu banyak keistimewaan bulan Sya'ban yang sudah kita lakukan amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya daripada keistimewaan bulan Sya'ban yang pertama, diangkatnya amalan-amalan ibadah kita selama 1 tahun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tepat pada pertengahan daripada bulan Sya'ban. Yang kedua, keistimewaan daripada bulan Sya'ban dilipat gandakan nilai pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang kita kerjakan. Semua amalan ibadah yang kita lakukan, nilai pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara daripada keistimewaan bulan Sya'ban. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baginda Rasul
kita lakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai masuk Ramadan di hati kita masih ada yang belum saling memaafkan. Kalau ada anak yang durhaka kepada orang tua, minta maaf untuk masuk daripada bulan suci Ramadan. Bulan Allah sudah kita lakukan, bahkan ada yang berziarah ke makam untuk mendoakan kedua orang tua, mendoakan daripada kerabatnya. Mudah-mudahan hablum minallahnya sudah dan hablum minannasnya juga sudah. Masuk Ramadan, kita kerjakan amalan ibadah di bulan suci Ramadan. Jangan sampai sia-sia Ramadan yang kita kerjakan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala lantaran hati kita masih ada rasa dendam, dengki dan lain sebagainya. Maka di penghujung daripada bulan Sya'ban ini, marilah kita saling memaafkan di antara sesama. Atas nama pribadi, mohon maaf untuk seharian di dalam memberikan materi khutbah ada kesalahan. Atas nama pribadi, mohon maaf yang seluas-luasnya masuki daripada bulan suci Ramadan. Ma'asyiral muslimin, rahimakumullah, Jumat rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan sebentar lagi akan tiba. Yang pertama kali kita gembira senang datangnya Ramadan. Jadikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Man fariha bi dukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'ala al-miran. Barang siapa gembira, barang siapa senang dengan datangnya Ramadan, maka diharamkan jasadnya disentuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan akan tiba. Umat Islam merayakan tarhib Ramadan, menyambut Ramadan. Itu adalah ciri-ciri orang yang diharamkan jasadnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena menyambut bulan suci Ramadan dengan berselawat, dengan konvoy memberitahukan bahwa Ramadan akan datang. Rasa gembira untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang gembira akan datangnya Ramadan, maka jasad kita diharapkan disentuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sidang Jumat rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak keistimewaan di bulan suci Ramadan. Kita sudah ketahui bahwa begitu banyak amalan-amalan ibadah yang kita lakukan, akan tetapi ada keistimewaan bulan Ramadan dibanding bulan-bulan yang lain. Yang pertama, bulan Ramadan ini bulan yang diwajibkan untuk melaksanakan ibadah puasa Ramadan dan menjadi manusia-manusia yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Melihat hamba Allah Subhanahu wa taala, melihat manusia pada saat Ramadan. Kalau Ramadannya baik, maka takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 133. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini sudah populer. Ayat ini sudah kita tahu bahwa ayat ini adalah kewajiban bagi orang-orang yang beriman untuk melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Intinya adalah akhir daripada puasa Ramadan, la'allakum tattaqun, supaya menjadi manusia-manusia yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan disampaikan kepada umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa bulan Ramadan yang kedua. Bulan Ramadan adalah bulan ampunan Allah Subhanahu wa taala, bulan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Barang siapa yang melaksanakan ibadah puasa Ramadan karena iman dan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala.
bulan suci Ramadan dan akan dihapuskan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan yang ketiga di bulan Ramadan ini adalah bulan terkabulkannya doa. Pada saat kita berdoa oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhir Ramadan tahun lalu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, berkahi kami di bulan suci Ramadan dan pertemukan kami dan kembalikan kami di bulan suci Ramadan tahun-tahun yang akan datang. Alhamdulillah, kita masih diberikan usia umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala yang akan menyampaikan kita daripada bulan suci Ramadan. Berarti doa-doa kita yang sudah kita panjatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sidang Jumat yang dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Istimewaan bulan Ramadan yang berikutnya adalah bulan dilaksanakannya salat tarawih. Salat sunnah yang dilakukan pada malam hari di antaranya adalah salat tarawih. Bagaimana baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah sabdanya, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Man qama, barang siapa yang berdiri, maknahu salat sunnah. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Barang siapa yang mendirikan sholat di bulan suci Ramadan, makna sholat tarawih, maka akan diampuni dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaan sholat saja di malam hari pada bulan Ramadan, tidak hanya sholat tarawih, yang lain, dosa-dosa kita akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya daripada keistimewaan bulan suci Ramadan adalah bulan yang diturunkannya Al-Quran. Ini jelas Allah turunkan Al-Quran tepat pada tanggal 17 Ramadan. Dalam ayat Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bahwa Allah turunkan Al-Quran di bulan suci Ramadan untuk membedakan antara hak dan yang batil, antara yang benar dan salah. Allah turunkan Al-Quran bahwa nasihat ada dua bagi kita sebagai manusia. Yang pertama adalah nasihat yang tidak bisa bicara, yaitu pada saat kita melaksanakan sholat jenazah. Itu adalah nasihat yang pertama yang tidak bisa bicara. Dan nasihat yang kedua yang bisa bicara yaitu Al-Quranul Karim dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Istimewa yang keenam, ya bulan suci Ramadan di antaranya adalah malam Lailatul Qadar. Ini malam yang ditunggu-tunggu oleh hamba Allah Subhanahu wa taala, oleh manusia. Kenapa? Karena pada saat kita ibadah di malam Lailatul Qadar, maka ibadah kita sama saja dengan 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Saat kita ibadah di malam itu, maka nilai ibadah kita kurang lebih usia 83 tahun lebih. Itulah daripada keistimewaan bulan suci Ramadan. Yang terakhir, bulan Ramadan atau surga itu di bulan Ramadan ini. Setiap Ramadan ini surga ini. Kalau setiap hari selain Ramadan kita mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi pada saat Ramadan surga rindu. Al-jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Surga rindu kepada 4 golongan. Yang diantara yang pertama tali Quran, orang yang selalu membaca Al-Quran di bulan suci Ramadan. Wa hafizul lisan, orang yang menjaga lidahnya dari bulan suci Ramadan daripada puasa yang dilakukan, tidak ada bicara kotor dan lain sebagainya. Yang ketiga, wa mut'imul ji'an, yaitu orang yang selalu memberikan pada saat orang berbuka, memberikan makanan pada saat orang-orang sedang berbuka. Dua nilai pahala yang pertama puasanya, dan yang kedua membagi atau memberikan makan kepada orang yang sedang atau akan berbuka. Dan yang terakhir, wassaimi fi syahri Ramadan, adalah orang-orang yang melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan
Bentar lagi kita akan memasuki daripada bulan suci Ramadan. Yang pertama kita bersihkan hati kita bersihkan jiwa kita untuk melaksanakan daripada ibadah di bulan suci Ramadan. Jangan sampai sia-sia ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan amalan-amalan yang kita lakukan, baik yang wajib maupun yang sunnah, kita kerjakan mudah-mudahan apa yang kita lakukan di bulan suci Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Syahrisyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadza astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله العزيز. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تعالى لم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أرباب الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وبإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الذين منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله العزيز. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تعالى لم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا
إبراهيم وعلى آل سيدنا رب العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم على أرباب الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وبإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات اللهم اغفر المسلمين والمسلمات اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الذين منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروا الله أستغفر الله يعلم ما تصنعون. Mudah-mudahan bisa memberikan informasi yang bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Mohon di like, subscribe, dan share.